Omukoro gw'okutongoza puroguraamu Enkondo aha TV West gwakorwa ahari Ankole Palace kandi gwaba gwebembeirwe manegya wa TV West Santana Ronald, kitunzi wa Vision Group ahabwa Mbarara Bureau Alex Mugarura na tiimu kuruga omu Amity Realtors bebembeirwe George Mugarukye abatairemu sente omu puroguraamu egi. Ronald Santana naagira ngu ekigyendererwa ky'okutandikaho puroguraamu egi n'okwenda kwihayo entaranta y'obunyakare nk'omuringo gumwe gw'okugaruraho eby'enzaarwa. Omurimo muhango munonga. Tihariho omukoro ogw'okushanga ngu tibabukingire mutagurize, tibabukingire mwevugi kandi n'omweshongozi owa hati nawe bamureetaho. So mbwenu ogu egi niyo opportunity y'omuntu weena oine ekiconco eki orikwenda ngu kirangaanwe omu Nkore yoona n'omu nsi yoona na n'omu ihanga ryona okutwegaitaho ameezi mukaaga agu twakuza kukoreramu season y'okubanza. N'okugira ngu itwe aba army ka tu identifyinge ninga shi ka tutungure ezi entaranta z'abantu aba. Mbwenu omukoro gw'eriizooba ogu turiho aha n'okutongoza egyo campaign ninga shi ehururu egyo. Puroguraamu egi erikwija kuba neebaho buri Rwakana shaaha ina z'ekiro neija kuba neeyoreka ebintu bingi eby'enzaarwa kandi aha niho abareebi ba TV West baraabe nibatungira omugisha kwetooranira ogwo ninga shi guruupu eraabe ekozire gye. Puroguraamu egi neija kuheereza abo boona abarayetaba omu mpaka ezi kwesingurira ebihembo ebirimu ente hamwe na puroti y'eitaka kuruga omu ba Amity Realtors nk'oku Alex Mugarura arikushoboorora. Plots z'eitaka ebyapa tubyine, plots n'ishatu. Twine ente zaitu z'enyankore n'ente nazo n'ishatu. Byona hamwe twine ebintu mukaaga by'okuhangurwa abantu abo abaine etaranta zaabo omu by'obuhangwa bya byaitu bya Nkore ekigezi. Nyowe nimpamya ngu itwe eki turikugyenderera niiwe eky'okubaasa kukora nk'omuntu. Eky'okuba noobaasa noobaasa kukwata ekyevugo kyabaire kiri eky'omuntu wa kare okigarukemu kwonka okigarukemu gye munonga okikize abandi boona. As long as torikukozesa eki turikweta recorded content. Buri week twaheza kurekodinga buri week nituza kuba nitugirwaninga orwakana shaaha ina n'ekicweka ez'ekiro. Oijukye ngu empaka ezi ez'obunyakare sizoni y'okubanza niziija kumara ameezi mukaaga kandi abahanguzi mukaaga nibaija kwehangurira ebyapa by'eitaka bishatu kuruga omu kitongore kya Amity Realtors n'ente ishatu z'enyankore. Gashakwa Christopher ahimbisibwe.